Manera boso sa, nos ta un di e gruponan di mas bieu na Aruba, anto nos conoce e hendenan cu ta hunga bolas di chikito te na grandi. Nos a wordo acerca pa varios hende cu no sa of no ta forma parti di team, anto pa nan haci algo comercial, pero exclusivamente un torneo comercial. Anto e biaha aki Papaya Ranch a haci e prome torneo comercial cu tabata un exito rotundo. Mi mester bisa cu den e prome dia nos a sold out, no tabatin mas y expectativanan ta grandi pa e siguiente torneo comercial cu ta bay ta mas grandi cu nunca. Nos ta hopi contento y orguyoso di tur nos comerciantenan y tambe di e directiva di Papaya Ranch cu a bay di acuerdo cu tur e inschrijving cu normal ta premio pa e ganadornan di e Bolas Criolla. E biaha aki e premio grandi tabata ta cu danki na inscripcion di tur tur e comerciantenan cu a inscribi nos por haci awenochi un donacion na señor John Fun cu ta pa ban uni pa nos cria nos muchanan. Dus pa mi esey tabata mind blowing. Un palabra di danki sigur sigur na Papaya Ranch, esaki ta prome biaha cu nan ta haci esaki. Nos ta super super contento, nos ta agradeci pa esaki. E nos ta cuminsa cu un aña escolar nobo, dus nos ta nos tin scolnan cu acerca nos caba, dus nos tin scolnan extra, dus e lo haci un ayudo sigur pa tur e muchanan cu ta den necesidad pa un desayuno tur mainta. Si boso ke yuda fundacion, bos por contact mi na hospital via di centrale of bos por mail mi, mi Rachel Roos, bo ta puntra of meneer John Fun, sigur boso lo hañele. Boso lo yuda cualkier mucha. Tin asina hopi fundacion cu mester di un ayudo sigur. Dus cualkier cos, contact nos y nos lo duna boso tur e informacionnan necesario. E no ta keda mi nada otro di gradici Kada un partisipante ku un biaha mas a yega akudí masalmente. Ayera tabatin bailamentu te lat. Nos mester a paga lus pa tur hende bai drumi, pasobra nos mester a bin traha awe atrobe. Dus, masha danki na nos sponsornan. Un danki grandi na Papaya Ranch pa nan inisiativa pa duna donashon i ku nos a kuminsá ku Fundashon Ban Uniman. Di parti di Fundashon Ban Uniman, un danki grandi grandi na ful e tim di Papaya Ranch.